Dostlarım merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün fiyat performans adı altında bulabileceğiniz en iyi RGB'li mekanik switchli bir klavyeden sizlere bahsedeceğim. Aklımda 300-350 TL gibi bir bütçe vardı. Bu bütçe arayışındayken karşıma Fantein Commander MVP861 isimli mouse ve klavye kombosu denk geldi. Ben sadece klavye ararken aynı zamanda mouse da satın almış oldum. Dilerseniz ilk önce kutu açılışını yapalım, daha sonrasında incelemesini hep birlikte yapalım. Evet dostlar, ilk önce bir kutu açılışını yapalım. Daha sonrasında bilgisayarımıza bağlayıp inceleyeceğiz. İçerisinden şöyle yedek switchler ve switchleri sökebileceğimiz bir aparat çıkıyor. Klavyemizi şöyle kenara alalım. Mouse'umuz da aynı şekilde. Kutu içerisinden ek olarak şöyle bir kullanım kitapçığı çıkıyor. Onun dışında da başka hiçbir şey çıkmıyor dostlar. Dilerseniz hepsini bir kenara kaldıralım ve mouse'tan başlayalım. Bu şekilde bir korumalı poşetle birlikte geliyor. Mouse'un genel bir tasarımına baktığımızda örgülü uzun bir kablo ile birlikte geliyor. Mouse'un ucunda da USB kısmı normal standart bir USB'ye sahip. Evet dostlarım, mouse'un tasarım kısmına değinecek olursam tamamen sert ABS bir plastikle üretilen mouse tutuş kolaylığı sağlaması açısından baş parmağımızın ve yüzük parmağımızın değdiği kısımlarda petek deseninde işlenerek daha rahat bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Avuç içimizin geldiği kısımda Fantex logosu ışığı yansıtacak bir biçimde konumlandırılmış. Ek olarak mouse'un scroll tekerleğinin alt kısmında da DPI arttırma ve azaltma tuşları da yer alıyor. Aynı zamanda mouse'umuz 1.8 metrelik gayet yeterli uzunlukta örgülü bir kablo ile birlikte geliyor. Mouse'un iç yapısına baktığımızda sensör tarafından daha iyi bir oyun deneyimi sağlaması açısından geliştirilmiş optik sensör kullanılmış. Standart mouse'larda 125 Hz olan bilgisayar ile arasındaki veri alışveriş hızı Fantex Commander Mouse'da 1000 Hz olarak ayarlanmış. Özellikle FPS oyunlarında bu çok işinize yarayacak dostlar, çünkü bu değer ne kadar yüksek olursa oyunlardaki geri tepkime hızınız da o kadar gecikmesiz ve hızlı olur. Bu sayede rakiplerimize oranla hareket üstünlüğü sağlamış oluruz. Fantex Commander Mouse'da 3200 dpi'ye sahip 4 adet DPI seçeneği mevcut. Sağ ve sol tuşlarında 5 milyon tıklama ömrü bulunuyor. Tutuş hissiyatı gayet rahat olan mouse'un tek eksi unsuru olarak da ışıklarının LED değil de RGB olmasını beklerdim. Ve bu mouse'ta bile yazılım desteği var arkadaşlar. Bu gerçekten benim şu mouse'ta en çok beğendiğim bir kısım oldu. Yazılım kısmından devam edecek olursak 5 adet makro tuşu bulunuyor ve bunlara birçok görevi atayabiliyoruz arkadaşlar. 4 adet LED ışıkla birlikte gelen mouse'un renkleri şu şekilde: kırmızı, mor, pembe ve mavi. Başka ekstra bir led ışığı yok. DPI'ların da yazılım üzerinden istediğimiz hızı alıp ayarlayabiliyoruz. Evet dostlar, dilerseniz klavyemize de geçelim. Klavyemizin de görünüşüne bakalım. İlk olarak klavye ile ilgili ağırlığından bahsedeceğim. Gerçekten ağır bir klavye. Şu kısımları metal ve altı da sert ABS plastikten oluşuyor. Ayak uzunluğu da şu şekilde göstereyim. Klavyenin artı unsurlarından bir tanesi de ayak boyunun gerçekten standart klavyelere oranla biraz daha uzun olması. Bu şekilde daha rahat bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Dilerseniz bilgisayara bağlayalım. Işıklarını ve diğer detaylı özelliklerinden bahsedeyim. Klavye ile ilgili şunu da belirtmek isterim ki USB girişi altın kaplama, böylece daha hızlı bir veri alışverişi bizlere imkan sağlıyor. Evet, klavyemizi bilgisayara bağladık. Dilerseniz şöyle bir tasarım kısmına tekrardan değinelim. Klavyemiz 104 tuşlu bir yapıya sahip olup sağ kısımda sayı karakterleri yer alıyor. Gövde kısmına baktığımızda tuşların altındaki zemin metal ve klavyenin alt kısmında ise sert ABS plastikten oluştuğunu zaten söylemiştik. Sonuç itibariyle tüm mekanik switchler metal bir tabloya oturtulmuş. Bu durum sağlamlık açısından çok önemli bir unsur teşkil ediyor. Boyut kısmına değinecek olursak arkadaşlar 44 santimden biraz daha uzun ve 14 santimden biraz daha geniş bir ene sahip. Yükseltici ayaklar açıldığında ise 4 santim bir yüksekliğe ulaşıyor bu klavye. Standart klavyelerden bir tık daha yüksek olması benim gerçek anlamda çok hoşuma giden bir unsur oldu.
Ek olarak belirtmek isterim ki bilek dayama desteği bu klavyede bulunmuyor. Ama bu durum benim için bir sorun teşkil etmiyor. Siz klavye alırken bilek dayama desteğinin olmasına dikkat ediyor musunuz? Onu da yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Yine klavyenin tasarım kısmına devam edelim. Kablo kısmına bakacak olursak 1,5 metre örgülü bir kablo uzunluğuna sahip ve USB girişi ise altın kaplama olarak karşımıza çıktığını zaten söylemiştik. Örgülü kablo ile gelmesi benim için artı bir unsur ve kolayca zarar görecek bir yapısı da bulunmuyor. Klavyenin alt kısmına baktığımızda 4 adet kaydırmaz kauçuk tavan eklenmiş. İkisi yukarıda, diğer ikisi ise alt kısımda konumlandırılmış. Tuş yapısına baktığımız zaman karakter ve F tuşları arasında yaklaşık yarım santimlik bir boşluk bulunuyor ve aralıklı bir yapıda konumlandırılmış F tuşları. Kullanım tarafında hiçbir eksi unsur görmedim ben. Ses açma ve kapama F tuşlarıyla yapılabiliyor ama ben klavyenin en sağ kısmına volüm scroll tekerleği olsun isterdim. Tuş yapısını ele alacak olursak tüm tuşlar siyah ABS plastikten üretilmiş ve İngilizce Q dizilimine sahip. Türkçe karakterler bulunmuyor. En önemli kısımlardan biri de tuş üzerindeki karakterlerin nasıl işlendiği. Funtech Commander MVP 861 isimli klavyede bu tuşlar aslında çift plastik malzemeden üretilmiş. Siyah ve beyaz renkte plastik karışımları kalıpta bu şekilde basılmış. Beyaz plastik üzerine siyah boya yapılmamış arkadaşlar. Piyasada satılan ucuz mekanik klavyelerde bu şekilde görünüyor. Ama bu klavyede beyaz plastik üzerine siyah boya yapılmamış. Bu gerçekten çok güzel. Tabi bu durum ayrı bir maliyet oluşturuyor. Yani bazı markalar gibi basit keycap'ler kullanılmamış. Klavyede ayrı bir multimedya butonları eklenmemiş. Sadece FM tuşları üzerinden multimedya tuşları bulunuyor. Bunları da zaten FM tuşlarına basarak kullanabiliyorsunuz. Medya butonları ve yön tuşları üzerine ayrıca bir karakter eklemişler. Fakat bu karakterler beyaz boya ile switchlerin üzerine uygulanmış. Çok sık kullanılmayacağından ötürü ben uzun süreli kullanımlarda bu baskıların çıkmayacağını da belirtmek isterim sizlere. Bu klavyenin switchlerine de değinecek olursak Oitomo switchler tercih edilmiş. Bu switchlerde baskı hassasiyeti diğer bazı mekanik klavyelere göre biraz daha düşüktür dostlar. Bu modelde standart Blue switchlerde olduğu gibi 2 mm'lik aktiflik mesafesine sahip olmasıyla beraber 50 gramlık baskı hassasiyeti sunuyor. Ayrıca tüm tuşlarda anti-ghosting özelliği de bulundurulmuş. Oitomo'nun bu yeni switchlerinde ise orta butonların çevresinde ayrıca bir koruma da bulundurulmuş. Bunun sebebi ise switch ile keycap'in tutunduğu o artı şeklindeki switch butonu klavyeyi kullandığımız anda olası bir yerinden fırlama gibi bir sonuç yaşanmasın diye yapılmış. Bence bu çok güzel düşünülmüş bir detay. Sizlerin de çok sevdiği RGB aydınlatma kısmına değinecek olursam göründüğü üzere gayet canlı bir RGB aydınlatma özelliği bulunuyor ve tüm tuşların ayrı ayrı renk geçişleri bulunuyor. Ayrıca 18 adet RGB geçiş efekti mevcut. Bu switchlerin 60 milyon tıklama ömrü de bulunuyor. Bunu da belirtmek isterim. Dostlarım, klavye ile ilgili de şunu da söylemek isterim ki klavyemizin yazılım desteği bulunuyor. Bu fiyat aralığında bu yazılım desteğinin olması gerçekten çok hoş. Benim için en değerli artı unsur olarak en başa yazıyorum bunu. Uygun fiyata full RGB ve gerçek mekanik klavye arayan kişilere sonuna kadar önerebileceğim ve tavsiye edebileceğim bir üründür bu. Video altında ürünün linkini ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik hepsi bu kadar. Daha yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.